Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Habibi Jayadi, Kepala Sekolah SMK AL-KAUTSAR REBAN Burung. Saat ini kami sedang mengikuti seleksi program SMK Pusat Keunggulan bidang ekonomi kreatif, kompetensi keahlian, perbankan, dan keuangan mikro. Visi dan misi kami yaitu menjadikan kompetensi kalian yang unggul serta menghasilkan lulusan yang terampil dan siap pakai pada dunia usaha dan dunia industri. Yang tentunya dalam misi kami selalu mengintegrasikan kurikulum pondok pesantren. Kondisi sekolah kami saat sekarang ini lebih banyak siswa ketimbang sarana dan prasarana yang ada. Didukung dengan lokasi yang sangat strategis di mana SMK kami jalur trekking menuju wisata Gunung Renjani, dan di Lombok Tengah saat sekarang ini sedang banyak pembangunan sektor wisata. Kami memiliki 4 rombel belajar, ada 3 ruang kelas, karena pada tahun 2018 kami terdampak gempa yang berkekuatan 7,00 skala Richter. Ada lab komputer, ada RPS, dan alhamdulillah sudah terakreditasi. Saat sekarang ini kompetensi keahlian yang ada hanya satu, yaitu perbankan dan keuangan mikro. Program jangka menengah kami yaitu yang pertama, mengembangkan kurikulum pendidikan, yang kedua, meningkatkan sarana dan prasarana, yang ketiga, meningkatkan kualitas tenaga pengajar, yang keempat, perbaikan program pendidikan. Rencana aksi tahunan kami pada tahun pertama, membangun kerjasama dengan IDUKA yang relevan, menyusun kurikulum bersama IDUKA yang menjadi mitra, membangun sarana dan prasarana penunjang. Tahun kedua, mengadakan pelatihan ekonomi kreatif, memetakan produk kearifan lokal, memaksimalkan sarana dan prasarana yang ada. Tahun ketiga, melakukan pemagangan guru dan peserta didik, dan mewajibkan peserta didik dan guru menguasai bahasa asing dan mampu berpikir kritis. Sumber pembiayaan kami ada 2, yaitu dari bos reguler, yang kedua dari usaha sekolah, karena saat sekarang ini kami memiliki usaha budidaya ikan nila. Target peningkatan jumlah lulusan kami 55% menjadi wirausaha, karena didukung Lombok ini adalah sektor wisata, karena sangat efektif untuk kita mengembangkan ekonomi kreatif. 25% bekerja dan 20% melanjutkan ke jenjang perguruan tinggi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.